Ad iniɣ kan diɣenni la Ligue de football professionnel, la LFP, txebber-d ass-akini ɣef tlata temliliyin neɣ tlata n wussan, les trois premières journées, tilɣuɣa ara yebdun, tamezwarut ad d-tili ass 26 akked 27 ɣuct akini, anda, bien sûr, akka ttwaliɣ dihina, c'est un coup franc yuɛer contre la JSK, ad t-id-nwali. C'est un coup franc yuɛer, yuɛer mliḥ. Neɣ d, c'est un corner, surfet-iyi, c'est un corner. Atan, ça va. La défense la JSK, quand même, waqila teǧhed. Ah, vraiment, hein. Vraiment, amyurar-ina, Paradou tuɛer, hein, tetturar mliḥ. Donc, voilà. Nettkemmil, nniɣ-awen-id, tella la première journée, donc ad d-tili ass n lǧemɛa 26 ɣuct, la JSK ad terzu la JSK ɣer Cclef. Ur neẓra ma deg unnar n Cclef ara turar, neɣ di Relizane. Yezmer lḥal i Relizane, xaṭer annar n Cclef ttɛawaden-as, yesɛa ula d winna les travaux ilaq ad ten-ɛiwden, voilà. Donc, la première journée ad turar, c'est contre Xencla, Cclef contre JSK, CRB contre Celɣum Lɛid, Larebɛa contre Lmuludya n Wehran, takini ass n lǧemɛa. Ass n ssebt, rebɛa temliliyin nniḍen, l'USMA akked d Lbeyyeḍ, Magra akked Paradou, Biskra akked Sṭif, la JS Saoura akked Lmuludya n Lezzayer. La deuxième journée, bien sûr, ad d-tili ass wis sin d wis tlata n cutamber neɣ septembre i d-iteddun, anda la JSK ad d-terzu ɣur-s CSC, Tirebbuyaɛ ad d-terzu ɣur-s ass n lǧemɛa, 2 cutamber. Ma d, donc, nettat, l'US Xencla ad d-terzu ɣur-s l'USMA, CRB ad terzu ɣer Paradou, Magra ad terzu ɣer Lmuludya n Wehran. Ma d ass n ssebt 3 septembre, donc, ad d-ilint rebɛa temliliyin nniḍen, Celɣum Lɛid akked d Cclef, Sṭif akked Larebɛa, Lmuludya n Lezzayer akked l'USP, tagi d timlilit ad tili à huis clos, axaṭer mazal tettwaxeṭṭa Lmuludya n Lezzayer. Ɛin Lbeyyeḍ akked JS Saoura. Tagini d la deuxième journée. La troisième journée, iban ur tturarent ara kra n trebbuyaɛ, gar-asent l'USMA JSK, xaṭer la JSK yezmer lḥal ad turar la Coupe d'Afrique, donc la Ligue des Champions africains. CRB ad turar d nettat yeɛni, u nettat d Lmuludya Wehran, ur tturarent ara, ad iwexxer le match. Voilà, tfuk, icba-yi-d Rebbi, tfuk la première mi-temps, tfuk la première mi-temps gar la JSK akked, neɣ xaṭi, mazal, mazal, mazal tettkemmil, i d-icebba Rebbi dihna, neɣ tfuk, ur tbiɛeɣ ara mliḥ, tfuk, tfuk, teḥbes la vidéo. Donc, voilà. Donc, ass wis tlata n tilɣuɣa ad yili ass n 9 septembre, Magra contre Sṭif, Larebɛa contre Lmuludya n Lezzayer, Ɛin Lbeyyeḍ contre l'USM Xencla. Ma d ass n ssebt 10 cutamber, CSC ad d-terzu ɣur-s Celɣum Lɛid, Cclef ad d-terzu ɣur-s Paradou, Lbiskra ad d-terzu ɣur-s la JS Saoura. Lexbarat akk, bien sûr, ad nuɣal akkit ɣur-sen mbeɛd, imi ara tfak temlilit akini gar la JSK akked Paradou, match amical i d-yettilin akka deg unnar umenzu n novembre. Bien sûr, ad nuɣal ɣur-s, ad nwali ɣer wanda